Ҫӗнӗ ҫул каникулӗ вӑхӑтӗнче Шупашкарти тӑвайкки ҫинчен ярӑнса пӗр ача йывӑр аманнӑ. Кун пирки Алла Самойлова министр эрне пуҫламӑшӗнче ирттерекен ларура пӗлтерчӗ. Ҫунапа ӑҫта ярӑнма юрать? Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗпчев ҫакна. Хӗлле пушӑ вӑхӑтра тӑвайкки ҫинче е йӗлтӗр сырса ирттерни кӑмӑла та ҫӗклет, сывлӑха та ҫирӗплетет. Хӑйне евӗр ҫунашкапа, тюбингпа ярӑнма вара кӗҫӗннисем ҫеҫ мар, аслисем те килӗштереҫҫӗ. Яка тӗплӗ ҫаврака ҫунашка тӑвайкки тӑрӑх хӑвӑрт тата сиктермесӗр шуса анать. Анчах ку айккинчен пӑхсан ҫеҫ ҫакӑн пек курӑнать. Кашни ҫулах тюбингпа ярӑнса аманакансем йышлӑ. Акӑ республикӑри ача-пӑча больницине ҫеҫ иртнӗ каникул вӑхӑтӗнче тӑвайкки ҫинчен ярӑнса аманнӑ пилӗк ҫын лекнӗ. Тухтӑрсем пӗлтернӗ тӑрӑх, йӗлтӗрпе е конькипе ярӑннӑ чухне те аманма пулать. Анчах тюбингпа уйрӑмах йывӑр сурансем илес хӑрушлӑх пур. Ҫакӑ ҫемҫе ҫунашкапа пачах ярӑнмалла маррине пӗлтермест, хӑрушсӑрлӑх йӗркине ҫеҫ пӑхӑнмалла. Кирек мӗнле ҫунашкапа та ятарлӑ трасса ҫинче ҫеҫ ярӑнмалла. Шупашкарта ун пеккисем пиллӗк. Шупашкар пилӗк ҫул тултарнине халалланӑ паркра, Анне палӑкӗ айккинче, ачасемпе ҫамрӑксен пултарулӑхӗн ҫурчӗ патӗнче, Лакрей вӑрманӗнче тата Сосновка поселокӗнче. Тӑвайкки ҫинче трамплинсем пулмалла мар, тюбинг ҫине шаларах ларма тӑрӑшмалла, урасем ҫӗре лекмелле мар. Икӗ енчен ҫирӗп тытӑнмалла. Темиҫе ҫунашкана ҫыхӑнтарма юрамасть, тӑвайкки ҫинчен пӗр-пӗрин хыҫҫӑн анмалла мар.